so I atu le atimua timua mai lunga o ao le mawe me mata I lungo le sami o Puget Sound o te tufa maulunga o te lutele ia matala matoa Tacoma Matala say oh my tattoo Matala si wapia pia Pali bailo watata Matala si wapate Uale se ise faalo Faalo se faalo Uale se ise faalo Ngata uma falongo La bua lumana itupulanga Malole
fiem, se fiem, bese fiem, siva fiem, lue fiem, se fiem, tingata uma pa alongo. Samoa Tulai. Words that used to just be a part of a song for me. Never really meant anything more until I seen what we were falling for. For we've fallen so far behind our traditions. We stay closing our doors to any opportunity, A possibility that there might be more. Samoa, you are my home. You are my motherland, and you are physically 1,000 waves away. And so my grandparents, My father, My mother, carried you with them to this land. Samoa, so I need you to understand that what they gave me was you. What they instilled in me were your values. your culture, Your God. You see, they gave me your God, And He is God. you see, we as a people make sure God was always first. Our phrases tatted at the core of our hearts. So our soul burns for you to know. Samoa is me. Samoa Tulai. Ole lili, ole vanu, le tumu osi o patu. O ola ususana, ola ulupi bayo na tanga. Eangi ayula upese, ile angi malu fisana. La utaimane, la ula tifai moana. Hemo chasile wile, vertifale liva. Chutasile machina, oh mane chue ina. Setanga siliva leteine eso yatao io ibango bango sei fili se me malia sei fili ai se me malia bunga ilobari muaya ina Lilo maya vai sauni
e folau Ulua o fulua pau Mafaoli oli o laulau Pasisina sa lilo maya Vale vale vaya Sa palele taua O palauli o tam O leu mea Ole felo ainga Ale asotama Male masanga Ale peka Uolanga Ole popole lava Sao etalia Alofa atoa Ona ole tua Malona alanga Emanuia I lava Ole felo inga Omoli ole toasa Ole to mama tua Ua fia ai Ole tina lofa Ekalesia Uanga solo Itaua ile Vono Itaua le maunofo E alua I solo Sailite tasi e tutu saloto Le ai semea O te mawhaia Ai sili ai ona O mai leiunga O le ne sala E mata utia O le o ti o te talia
ile paia ole aufia mauma paia osa le au mama sai sama-sama sui manua le fale se fulua e mai sea ule matumua Fabalo fa fetai samoa ile tapua inga O te rese atu malelo topese fo iwa le fa etete Saua lunga ila o fia fiana O le ase ufo i o si o uba Le auna papa O moe moe ngai o le asa asa Sila sila la ia Ole nona amata Ole asasa Ole tamali le tatalanga Sanga ile olomea Ole sona payotanga Fai fai malie Ua tetelele fai ngamea Supulanga e Samoa le tata ya ua maua lunga Ua matalasi le fata si mai Tata pao ilunga Samoa bati mapo mailo Aseo alufa fia fia Matala ua sau E fata unu le balau Supulanga e Samoa le tata ya ua maua lunga Ua matalasi le fata si mai Tata pao ilunga Samoa Bati mapo mailo I say oh aloha fia fia Matala ua sau E fata unu le balau Senior dance. Have to announce it or we just go? Senior dance. Right now, Matala is going to do their senior dance. Here to represent their senior dance and call out their performance. Please give it up for Taupale Lotu. Our Mata'ala class of 2018 seniors is Sophia Filippo, our beautiful Taupo. Mose Fasavalu, our handsome Faluma. Benjamin Maliatufa, our other handsome Faluma. Fiatala Matautia. KMA Sangapolu Sangele. Tiaituao Amy Vitale. Teresa Lafaele. Zachariah Puaponga. And John McDaniel, your 2018 Mata'ala seniors. Families and friends, feel free to come and bless your seniors. Mata'ala. Fetai mafaamalo moia ua Ave ia lo leo e au na tuai o e Samoa mea e fina ngalo iai Ua mamalu mapaia lene ia so Fetai mafaamalo
uangangana ole atunu ema mailete bayona fulu la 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 oh Sofia na umawi olima uangangana ole atunu ema mailete bayona fulu